بونجور. من بعد ما شفنا دي زابليكاسيون على لي كالكول على الكالكول ديال كوفيسيون تيرمو الاستيك، دابا غنتكلموا على الترانسفورماسيون تيرموديناميك اون ديتاي. قلنا الترانسفورماسيون تيرموديناميك في الاول هو شونجمون ديتا، ولكن دابا غادي نشوفوا الديفينيسيون الحقيقي ديالو. ترانسفورماسيون تيرموديناميك هو داك لو باساج دان ايتا ديكيليبر ا ان اوتر ايتا ديكيليبر. يعني ترانسفورماسيون thermodynamique, c'est défini comme c'est le passage d'un état d'équilibre à un autre état d'équilibre. Il y a une transformation thermodynamique, c'est le passage d'un état d'équilibre à un autre état d'équilibre. Ok, il existe deux types de transformation. Globalement, deux types de transformation. Il existe deux types de transformation. Une transformation réversible. Mais une transformation réversible. Il se fait dans les deux sens. Il y a une caractéristique d'elle se fait dans les deux sens. يعني كيمشي في هذا السونس ويرجع في هذا السونس. يعني قلنا ترانسفورماسيون تيرموديناميك عندي واحد ليطا ديكيليبر، ها هي الاولى ايطا ديكيليبر وواحد ليطا ديكيليبر، ولو باساج من هنا لهنا. ترانسفورماسيون ريفرسيبل ممكن نمشي من ليطا انيسيال ليطا فينال ونرجع من ليطا فينال ليطا انيسيال. سو في دون لي دو سونس. يعني ممكن عكس la transformation. Et elle est caractérisée par le fait que toutes les variables d'état sont définies à tout instant. يعني les variables d'état هاد les variables d'état اللي هما P و V و T و كذا les variables d'état sont définies à tout instant. Et que le système est à l'équilibre avec l'extérieur. Le système à l'équilibre à l'extérieur. يعني le milieu extérieur ou le système en équilibre. يعني كي équilibre thermique, équilibre mécanique, équilibre etc. يعني بمعنى quel que soit le temps داك P ديال داك الغاز اللي كيخضع لهاد الترانسفورماسيون ريفرسيبل كيساوي بي اكستيريور. بي ديال الميليو اكستيريور، بي اكستيريور ايتيغال بي ديال الغاز. هذه كتعني بلي لو سيستيم اون ايكيليبر، يعني اون ايكيليبر ميكانيك. يعني بي ديال الغاز ايتيغال بي اكستيريور. هذا هو ترانسفورماسيون ريفرسيبل. Se fait dans les deux sens. Les variables d'état sont définies à tout instant. Le système a l'équilibre avec l'extérieur. هذا هو بالنسبة للترانسفورماسيون ريفرسيبل. كاين عندنا الاخر ترانسفورماسيون irréversible. العكس ديالو. اشنو هو الترانسفورماسيون irréversible؟ Il se fait dans un seul sens. Se fait dans un seul sens. مزيان. في منحى واحد فاش تيكون. Et on ne connaît que l'état initial et l'état final. On ne connaît que l'état initial et l'état final. يعني ترانسفورماسيون تيكون بروتال في بلاصه. تيكون مثلا عندي واحد ليطا انيسيال، من الايطا انيسيال ليطا فينال اوب ما كنعرف والو، كنعرف غير ايطا انيسيال ايطا فينال. هاد لي زيطا انترميديير ما كنعرفهمش. تيكون ترانسفورماسيون في هاد لو سونس. هذا تيكون ترانسفورماسيون في سونس واحد. impossible de revenir à l'état initial. قلنا هاد الترانسفورماسيون ريفرسيبل كنمشي من هنا ونرجع لl'état initial. On peut revenir à l'état initial. Mais pour la transformation irréversible, impossible de revenir à l'état initial. Transformation, il est impossible de revenir à l'état initial. اش كتعني impossible de revenir à l'état initial؟ قلنا بترانسفورماسيون ريفرسيبل الاول كنمشي من l'état initial لl'état final, état final. وممكن نرجع. الترانسفورماسيون se fait dans les deux sens. Mais pour ce qui concerne la transformation irréversible, impossible de revenir à l'état initial. C'est une transformation qui se fait dans un seul sens.
Et les états intermédiaires ne sont pas des états d'équilibre. يعني à chaque instant ما كنعرفش la pression la température هنايا في هاد les états intermédiaires. كنعرف غير état final, état initial, hop, état final. صافي هذا هو transformation irréversible. Les états intermédiaires, les états intermédiaires ne sont pas des états d'équilibre. هذا هو الفرق بين transformation réversible, transformation irréversible. La transformation réversible et irréversible بدوره يمكن يكون irréversible isobare, irréversible isocore, isotherme adiabatique أو يكون réversible isobare, réversible isocore, réversible isotherme, réversible adiabatique. المهم اش كتعني transformation isobare. Transformation isobare, اش كيعني؟ C'est une transformation au cours de laquelle la pression reste constante. La pression reste constante. يعني transformation كامل انتقلت من واحد ليطا initial لواحد ليطا final. فالtransformation كامل P initial est égal à P final. يعني une transformation isobare, c'est une transformation au cours de laquelle la pression reste constante. انتقلت من واحد ليطا initial لواحد ليطا final. La pression ديال هادي كيساوي la pression ديال هادي في transformation isobare. يعني pression reste constante. Transformation isocore. C'est une transformation au cours de laquelle le volume reste constant. يعني مثلا من ايتا انيسيال لايتا فينال في انيسيال كيساوي في فينال ما كيتغيرش الفوليوم. ترانسفورماسيون الفوليوم ما تيتغيرش فيه. Transformation isotherme. Transformation au cours de laquelle la température reste constante. C'est-à-dire T initial est égal à T final. انتقلت واحد l'état initial واحد l'état final. T كتبقى هي. Transformation isotherme. بمعنى نعاود نشرح. واحد l'état initial فيها P initial, T initial, V initial. لواحد l'état final فيها P final, V final, T final. إلا كان ترانسفورماسيون اللي تيوقع في هذا السونس باغ اكزومبل هذه ايتا انيسيال هذه ايتا فينال. إلا كان ترانسفورماسيون ايزوبار يعني P est égal à une constante يعني P initial est égal à P final. إلا كان ترانسفورماسيون ايزوكور c'est-à-dire V est égal à une constante يعني V initial كيساوي V final. إلا كان ترانسفورماسيون ايزوتherme transformation au cours de laquelle la température reste constante c'est-à-dire T initial est égal à T final يعني T كتبقى est égal à une constante. هاد transformation. كاين transformation آخر transformation adiabatique. شنو هو transformation adiabatique؟ عقلوا عليه مزيان مهم. C'est une transformation au cours de laquelle le système ne change pas de chaleur avec le milieu extérieur. C'est une transformation au cours de laquelle le système ne change pas de chaleur avec le milieu extérieur. C'est-à-dire, la quantité de chaleur échangée est égale à 0. Transformation adiabatique, c'est une transformation au cours de laquelle Q est égal à 0. يعني هاد الهضره كلها حولناها لهاد العلاقه هذه. Transformation adiabatique, c'est une transformation au cours de laquelle le système ne change pas de chaleur. ما كيشونجيش الحراره مع le milieu extérieur. تيبقى Q كتساوي 0. Q ديال transformation adiabatique est égal à 0. Q ديال adiabatique adia كندير adia كتعني adiabatique. Q ديال adiabatique est égal à 0. مي Q ديال هاد transformation هذا ولا هذا غنشوفوا كيفاش نحسبوهم اولا لو طرافاي ديالهم. بقى لنا واحد transformation اخر نتكلموا عليه transformation cyclique. شنو هو transformation cyclique؟ واحد لو سيستيم كينطلق من واحد ليطا انيسيال وكيدير بوكو دي ترانسفورماسيون وكيرجع لنفس ليطا انيسيال يعني ليطا انيسيال et ليطا فينال sont identiques. يعني quand le système caractérisé par ces variables macroscopiques retrouve son état initial. يعني عندي واحد الايطا انيسيال فيها P initial, V initial, T initial ودرت بزاف ديال لي ترانسفورماسيون ورجعت لي واحد ليطا فينال ايدونتيك معاها يعني
لي كاركتيرستيك ديالها بحال في انيسيال تي انيسيال. يعني هذا هو بي فينال، هذا هو في فينال، هذه هي تي فينال، متساويين. يعني درت بوكو دي ترانسفورماسيون سيكل، كتسمى سيكل تيرموديناميك، ترانسفورماسيون سيكليك. تيكونوا بوكو دي ترانسفورماسيون، يعني من هنا لهنايا كاين ترانسفورماسيون ايزوكور، ترانسفورماسيون ادياباتيك، ترانسفورماسيون كامل الترانسفورماسيون اللي شفنا باش انطلقنا من ليطا انيسيال ورجعنا ليطا فينال، كتسمى سيكل تيرموديناميك. غنتكلموا عليهم بزاف لي سيكل تيرموديناميك. نتمنى انكم تكونوا فهمتيو هذا الفيديو هذا. لحد الان كنشوفوا غير دي ديفينيسيون، كنحاولوا نشرحوا غير لي نوسيون دو باز. هاد الشابيتر كلها غير لي نوسيون دو باز. ملي غنوصلوا للكالكول دي ترافاي، كالكول دو ترافاي، كالكول دو شالور، غنديروا دي زيرسيس وغيوضح الامر. حاولوا انكم تبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم باش تعمل استفاده وكل شيء يستافد. وهذا الكور كما كنقول راه ماشي غير الناس ديال الاس ام بي، حتى الناس الاس ام سي، حتى الناس اللي تيقراو التيرموديناميك كامله سيونس مات، الناس اللي دايرين بيو ولا شي حاجه اللي تيقراو هذا الموديول هذه، راه لي نوسيون دو باز راه مشتركين فيهم بحال. وكنحاول انني ندير داكشي اللي هو سهل، ما كنحاولش انني نعقد في لي ديفينيسيون ولا نطول فيهم ولا شي حاجه.